È pronto? Chi è Lelluccio? Ciao Lellu, sono Andrea. Ciao, senti c'è stato tuo padre? Sta dint' 'o bagno. Uà Lellù, tutt' 'e vote che chiammo tuo padre sta sempre dint' 'o bagno. Sempre, pure l'ata vota chiammaje e steva dint' 'o bagno. È na cosa incredibile, guarda. E vabbuò, tu che se dice Lellù, tutto a posto? Eh, ma mo che scola fai tu, Lellù? Primo superiore. Mamma mia, comme passa 'o tiempo. Ma che d'è, Lellù, te sento cu na voce nu poco... Ah, è muorto nu cumpagno d' 'o tuoio? Ah, me dispiace, Lellù. Oh, ma poi quanno sento sti cose, 'e guagliune che se ne vanno accussì ampressa. Ah, tenev 83 anni? Ah. E siente, Lellù, e comme se chiammava st'amico d' 'o tuoio? Pasquale. Aggio capito. E siente, comme 'o cunusciste a Pasquale, Lellù? Dint' 'a na trattoria? Ah, ma forse steva 'o tavolo a fianco 'o tuoio? Ah, proprio dint' 'a comitiva toia? Ah, aggio capito. E siente, e chi t' 'o presentaje a Pascale proprio dint' 'a comitiva? Ah, Lucia. Ma chesta è na cumpagna 'e scola d' 'a toia? Ah, na cumpagna 'e scola 'e Pascale? Ah, aggio capito. E famme sentì, Lellù, ma dint' 'a sta comitiva songo tutte quante d' 'a stessa scola? Ah, no? Ah, e chi ce sta cchiù dint' 'a sta comitiva? Ah, Giacomino. Giacomino. E siente, e quant'anne tene Giacomino? Uttantotto. Ah. Ah, se chiamma Giacomino, però comunque. Ah. E siente, Lellù, ma dint' 'a sta comitiva ce sta quaccheduno con cui tu parle cchiù assai, dicimm? Ah, Antonietta. Antonietta. Ma chesta pure è na cumpagna 'e scola 'e Lucia e 'a bonanema 'e Pascale? Ah, no? No. E siente na cosa, Lellù, pe curiosità, quant'anne tene Antonietta? Sittantotto. Ah, ah, è cchiù guaglione essa. Ah, aggio capito. Vabbuò, e vabbuò, comunque tu, Lellù, vui quindi dint' 'a na trattoria, ve vedite sempre dint' 'a trattoria, là, dicimm, v'organizzate 'o sabato, dicimm accussì. Ah, vulite organizzà nu viaggio tutte quante assieme? Ah, ma, ma mo state parlanno 'e stu fatto? Ah, Giacomino, Giacomino l'ha proposto. Comm'ha ditto? Ah, accussì ha ditto, prima o poi dobbiamo organizzare un bel viaggio tutti quanti insieme. Ah, Lellù, meglio primma, meglio primma, siente a me. Eh, eh, dincello a Giacomino. Eh, sì. Aggio capito, aggio capito. Siente, Lellù, ma tuo padre sta ancora dint' 'o bagno? Mamma mia, che sta facendo chisto? Mamma mia, oh, è na cosa incredibile. Come? Ah, ti stanno chiammanno a telefono? Eh, ma chi è n'amico d' 'o tuoio? Ah, Giulio, Giulio. No, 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 vai, rispunni. Va, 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 rispunni, va, ca po' essere ca Giulio ave bisogno. Vai, vai, vai. E non ti preoccupà, 'o chiammo aropp a tuo padre, 'o chiammo tra nu paro d'ore, ca po' essere ca ha fernuto. Va, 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 non ti preoccupà, va, va. Va, curre addu Giulio, va, va, Lellù, va. Ciao, va, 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 ciao, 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 ciao. So' cose 'e pazze proprio.